Weithiau mae atgof ac emosiwn yn gallu dod mewn di. Ydy, mae hynny'n wir. Felly rhwng yr ebol a'r eboles mae hi ar hyn o bryd, ni ddim yn siŵr le mae wedi rhoi eto. A chwmni'r fan. Wel, falle bod David Davies eisiau'r wobr bencampwriaeth, ond dyw'r ebol yn sicr ddim. Siaros nôl. Stiwardiad hefyd yn neud i gwaith. Ie, Edwin Yn Prosser. ardderchog. Ie, wir. Wel, dyma ni. Dwi'n meddwl bod y bencampwriaeth yn mynd i'r ebol gwryw. Yn fab i Ceylan Morgana. David Davies yw'r gŵr yma, wrth gwrs. David Davies yn ymddeol eleni. Fe oedd pennaeth Gelli Aur yn Llandeilo, hef fod ymhell o ti, Heledd, le ti'n byw. Ie. Ond Ceylan, wrth gwrs, wedi cael cryn llwyddiant yma yn y gorffennol. Y gaseg yn y cefndir, Ceylan Morgana, oedd hi'n ail yn ei dosbarth yn gynharach. Ie, wir, Ceylan Moss, y ceffil yma. Yr ebol hyd yn oed. Ac yn ni'n gweld ar hyn o bryd yr un sydd wedi dod i'r brig ym mhencampwriaeth y Merlod Mynydd Cymreig a'r ebol ddath i'r brig. Yn dod o Ceylan Moss. Ie, iddo Brydfa Ceylan. A'r gaseg ni'n gweld yn y cefndir, Alan Harding yn dal y gaseg. A ni'n clywed llais yn y cefndir, wel, Dr Wyn i hwnnw eto Brydfa Ceylan. Llais cyfarwydd iawn i'r sioe. Ac yn dipyn o gymeriad wrth iddo fe ddarlledu o'r tŵr yn ystod yr wythnos. Hynny'n hollol wir. Mae hwn yn ebol neis iawn, mae'n rhaid gweud mae yn denu llygad yn syth yn dweud, mae'n edrych yn hapus iawn yn y cylch. Mae i weld yn brofiadol iawn, wrth gwrs, ddim wedi bod i sioe o'r blaen, sydd ddim yn meddwl, ond i weld yn hapus iawn gyda'r achlysur. Pen yn bert. Mae'n glws iawn, ddyn ni'n dweud. Mae'r beirniad yn dal i edrych arnyn nhw, sy'n gwneud fi feddwl os yw wedi rhoi'r rosglwm yn iawn. O na, mae wedi rhoi'r rosglwm. Bosib bod e eisiau prynu fe. Bosib bod yna ddel yn mynd i fod. A'r hyn i chi'n gweld ar hyn o bryd yw'r ebol ddath i'r brig ym mhencampwriaeth y Merlod Mynydd Cymreig. Ac yn rhoi cic fach i ddangos i werthfawrogiad i fod e wedi dod i'r brig yma o Brydfa Ceylan. Llon gyfarchiadau mowr iawn iddo fe.